Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime videosu çekeceğiz. Yanında kuzenim İrem Su var. Arkadaşlar şimdi başlayabiliriz değil mi İrem Su? Aynen başlayabiliriz. Arkadaşlar önce 3 tane var arkadaşlar. Biri şöyle arkadaşlar yeşil. Bir böyle beyazla pembenin karışımı. Bir de pembe arkadaşlar ama kalıbı var. Kapatmadık. Aşağıda içi Ve şunu gösterelim, en büyükleri. En büyükleri var arkadaşlar. Bir tane daha vardı ama su oldu arkadaşlar. Çok güzel ya. Arkadaşlar Evet, bak. Bu renklerden. Şöyle. Arkadaşlar burada bu var. İlk o küçüklerden başlayalım. Hadi onu koyalım. İrem Su. Güzel. Senin kirlendi. Önce arkadaşlar elimizi kremliyoruz bundan. Şurada yapalım. Arkadaşlar burada biz yapıyoruz. Arkadaşlar yaptık. Çok güzel kokuyor. Önce şu küçüklerden başlayalım arkadaşlar. Ben şunu alacağım. Ben de şuna bakacağım ya. Arkadaşlar onlar biraz katı bunlar. Bu üstü çok güzel değil mi ya? Jel Ben gibi. böyle yapınca daha çok seviyorum ya. Sanki kalbini böyle sıktırıyorlar gibi. İn. İn köpek in. Kopları bir yere atalım. Atalım buraya. Gidin bakalım. Arkadaşlar. Şöyle açalım. Arkadaşlar bu çok katı oldu. Yapamadık. Biz ilk slime'ımız arkadaşlar bu. Şöyle. Fazla slime yok ama güzel slime'lar yapıyoruz. Melike gibi o kadar slime'larımız yok ama yine de yapmaya devam edeceğiz slime'lara. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu slime şöyle kap var. Hiç kapatmadık. Ay üstünü kapatmadık arkadaşlar. Böyle güzel. üstü şey olmuş. Kalıp olmuş. Alttan oynanıyor arkadaşlar. Keşke üstüne bir kapak bulsaydın ya. Bulamadım. Bu çok güzel oynadı. Ah değişelim. Ay arkadaşlar, Sudenaz'ın dediği kadar varmış, size anlatamam. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar böyle. Büyükleri geçelim ya da şunu oynayalım. Ya şu açınca fosforlu gibi, gerçekten arkadaşlar görmelisiniz. Bir şunu açalım ya. Bu güzel bence. Şöyle. Görün. Arkadaşlar küçük olduğundan fazla açamıyor. Şöyle yapalım. Arkadaşlar videomuza, kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayınız. İrem Semre. Evet arkadaşlar. Benim kanalımda Sudenaz Şeker Kız. Arkadaşlar bunları kapatalım artık. O da onu da Aynen. kapat. Şunu yanlış kapaklar almışız diyecektim ama değişmiştik slime'ları. Arkadaşlar şunu göstereyim hemen ben size. Ay biraz bana da biraz. Arkadaşlar bu kalıplı olduğundan Gerçekten üstüyle oynamıyor. Aynen. Bak öyle yapma bak. Böyle oyna. Bu da oyna. Altıyla oynama. Üstüyle. arkadaşlar ses olabilir, bu gün var. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bozulmuş arkadaşlar. Slime çorbamızı koyabiliriz arkadaşlar. Bunu da koyalım. Şunları koyalım ya. Bunlar niye geliyor? Onu oynayalım. Tamam onu oynayalım önce. Yok bunu da götürelim. İşte şöyle. 2 katlı pastamız. Tamam oyna. Arkadaşlar bayılırsanız çok güzel. Ay elimde kaldı. Yırtıldı elimde kaldı. Arkadaşlar Bağırsak gibi. bu su slime, bu pofuduk slime arkadaşlar. Bu bence akciğer. Çok su böyle süt gibi yani su gibi. Böyle hemen elinden kopuveriyor. Ya bir gün bileğen yapalım mı? Olur Slime. yapabiliriz. İkinci videoda öyle olabilir. Arkadaşlar Haziran 20'si benim doğum günümde işte. Orada da video çekeceğiz arkadaşlar doğum günümde. Değil mi İrem? Aynen. Senin doğum günün ne zamandı? Geçti benim doğum günüm. 13 Kasım.
2017'de yapmıştık. Çok güzel. Ha doğru. Ben de gelmiştim. 2017'yi çok seviyordum. Orada bayağı bir anılarımız vardı. Tamam. Evet. Ya şöyle böyle sıktıracağım bağırsak gibi ya. Kopuyor arkadaşlar. Şuna bakın. Böyle yapsam kopuyor. Ortaya Arkadaşlar ben bunu biraz şey koymuştum. Boraks koymuştum. Ondan biraz katılaştı arkadaşlar. Çünkü çok suydu bu. Su oluyordu. Aynen bak bu güzel. Tam kıvamında. Bir de şunu beğendim ben. Bak bu da çok kıvamında. Şöyle olan. Bu da kıvamında. Bundan güzel. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla da çekmiştim. Biliyorsunuz kanalıma abone olup da bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çıtlıyor. Bu hiç çıtlamıyor ya. Al değişelim. Hı? Bağırsaklarını açtıydım ben onu. Sakın patlatıyorsun. Arkadaşlar çok güzel patlıyor. Ya bir de böyle slime yaparken çekelim. Daha iyi olur. Arkadaşlar ben bunları böyle size gösterip de yapmıyordum, çekmiyordum. Ay slime işte. Evet. Gel beraber alalım. Arkadaşlar bir dakika. Yine karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni geldik. Öyle bakalım üstüne koyacağım. Şunun şeklini alacak mı? Aa gerçekten almadı. Nasıl bir şey? Arkadaşlar bir dakika durun. Geldik yine. Evet arkadaşlar. Şurada bir şey görmüştüm. Arkadaşlar- Ona yine bakacağım ben ya. Şuna bakayım. Ha yokmuş. Ben slime bir tane daha var sandım. Arkadaşlar bu kadar. Bir tane daha vardı ama arkadaşlar su oldu arkadaşlar. Ben orada bir şey gördüm ama sen baksana bir yine. Yok hiçbir şey yok ki. Yok mu? Ben öyle Arkadaşlar görmüştüm. Arkadaşlar Bunu kaşıkla giyseniz daha bakar güzel olur. mısın? Ben bunu yaptım arkadaşlar. Simler var içinde böyle kalkıyor. Sallayınca sallanıyor. Bunun yapımı da çok kolay arkadaşlar. Yaparken keşke çekseydin. Arkadaşlar o zaman kaçtı? O zaman ben hatırlayamadım. Ne zaman yaptım ben bunu? Hatırlayamadım. Bir hafta önce yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi pişiriyoruz. Ters taraftan tutmuyor musun sen? Neyse ben arkadaşlar böyle. Ay çok yoruldum. Slime oynamaktan insan yoruluyor ya. Şöyle Arkadaşlar çok güzel oynanıyor bir de bu. çatlasana çatla. Ben de çatlamıyor bu ya. Anlamadım ben Ben gittim. çatlıyor. Burada ablası seni seviyor. I love you. I love you Sude abla. Ay çok komik. Seni seviyorum Sude abla diyor yani sana. Ya niye şöyle bak. Love şey demek aşk demek ama orada seni seviyorum demek. Nasıl ben anlamadım onu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Benim kanalıma da abone olun. Onu bileyim. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.